Manlaen-laen na imahen kan Birheng Maria gikan sa iba-ibang parte kan nasyon tampok sa primerong Grand Marian Procession sa siyudad ni Naga. Uyan istorya ni Chris Novello. Rinibong deboto ang nagruso sa siyudad ni Naga kanakaaging Sabado, Mayo 11 para sa kainot-inotang Grand Marian Procession. Aper sa patron kan Bicolandia na si Nuestra Señora de Peña Francia. Tampok man sa prosesyon ang labing 50 manlain-lain na imahen kan Birhen Maria nagikan sa manlain-lain na lugar sa nasyon. Pira sa mga imahen nakabali sa prosesyon ang imahen kan Peña Francia de Paco, Manila, Virgen Milagrosa de Orani kan Diocese of Balanga sa Bataan, Nuestra Señora del Pilar de Libmanan, Nuestra Señora del Pilar de Sorsogon asin kadakol pang iba. Isa itong karangalan para sa aming mga taga-Orani na madala ang mahal na birhen dito sa Naga. Gikan pa sa Cebu ang imahen na inikan Nuestra Señora de Guadalupe. Inisubuot ang primera best na nagpartisipar sa Marian Procession ang imahen sa luwas kan Cebu Province. So we accepted the invitation. This is the first time in history that from the shrine that we bring the image of Our Lady of Guadalupe de Cebu outside Cebu City. Penanginutan man ni Archbishop Rex Andro Alarcon kan Archdiocese of Cáceres ang Solemn Pontifical Mass. Ang nasabing aktibidad ang parte kan Peña Francia de Mayo asin pag-aandaman sa Centennial Coronation ni Nuestra Señora de Peña Francia sa bawat na Setyembre ngunya na taon. You traveled all the way. Ano ang nagdadala sa inyo dito sa ganitong circumstances? Devotion. It can only be devotion. It is devotion that has brought you here to participate in this first Grand Marian Procession here in Naga, in Cáceres, on the year of the centennial of the coronation of Our Lady of Peña Francia. Sa tansyakan organizer po mas o menos 5,000 ang nakisumaro sa aktibidad na generalmenteng naging matuninong susug sa Naga City Police Office. Naging soliman, na-monitor ko sa radyo, maman incident of clog up, walang incident of other crimes. Naging smooth. Kay banan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.